Hola, hola, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. El día de hoy vamos a leer otro cuento. El cuento se llama El guardián del bosque. ¿Están listos? Había una vez un duende que vivía en un bosque mágico. Él era su guardián y siempre cuidaba que todo estuviera en orden. Cuando el duende respiraba y llenaba su pancita de aire, las flores se abrían y brillaban, y cuando soltaba el aire, ellas se cerraban lentamente. Un día, el duende salió a pasear y se encontró con unos hongos extraños. Nunca los había visto antes, y algunos eran tan grandes que le tapaban el sol a las flores. Esto lo hizo sentir confundido y preocupado. Entonces le dijo a todos los animalitos del bosque que se quedaran en sus casas mientras él averiguaba de dónde venían estos hongos misteriosos. Cuando se enteraron de la noticia, los monitos sintieron miedo. ¿Qué harían encerrados sin poder salir? En la casa de los erizos, el menor estaba tan enojado que pinchaba a sus hermanos con sus púas. Y la lechuza estaba muy triste porque sin salir extrañaría a sus amigas. A los erizos les dijo que podían escoger una música suave, recostarse sobre una manta y con su muñeco preferido en la panza, conseguir que éste subiera y bajara mientras respiraban, sin que se caiga al piso. A la lechuza le contó que podía cambiar su tristeza si se miraba en un espejo. Mueve la boca hacia arriba, ábrela un poco y muestra los dientes. También abre grande los ojos, le dijo. Tanta risa le dio esto a la lechuza que pronto se olvidó de su tristeza. Lo importante era reír mucho con cada actividad. Así, la alegría iría ocupando el lugar de la tristeza, el miedo y el enojo. Los días pasaban y el duende vio que todos los animalitos del bosque jugaban en familia, pintaban, horneaban galletas y compartían lindos momentos. Y así fue como finalmente una mañana despertaron y sintieron que algo había cambiado. Su corazón les decía que todo estaba bien. En ese momento, el duende les dio la buena noticia. Los hongos habían desaparecido. El bosque se había llenado de magia otra vez, y las flores respiraban y brillaban al sol. Mientras todos celebraban, el duende les contó el secreto. A la solución la habían hallado entre todos. Y eso sucedió cuando recordaron cómo compartir en familia, cómo ayudarse unos a otros y reír juntos hasta que les doliera la panza. La magia del bosque estaba dentro de cada uno de ellos, esa alegría que todos sentían. De pronto estalló en el cielo celeste y lo pintó de todos colores, y se formó un gran arco iris que cubrió todo el bosque. Esa noche, el duende se fue a dormir, sabiendo que ya todo estaba en orden. Pero antes buscó su libro del bosque y anotó la fórmula mágica. El secreto es el amor. Fin. Hemos terminado, chicos. Espero les haya gustado. Nos vemos hasta la próxima. Adiós.